Арай үсэн тууда кини браттан да бу бафталанды. Орох төрөп битер аны богобут наа эгис бола улатан эрэп дихан булдар. Бу кемне ки хоттары хокта кап бизнес тол дими. Эмин киндести бе. Ужандык өйдө билдэ улатар. Ие түттен ава түттен наа улхан билимандык тонкай тохнары үленады. Өтө күнүнөн азбыкка биге Хагла бу подкепсетини, бу биги улахан жандар кайда качествола, кайда характерда, кайда труктах олорор бут, барда ога хас буттан келерден. Олеген бала бу билинги турук буткантан келери дегенге мен БМ көрүүлөр бин, онда психологтор көрүүлөрүн колбоммун. Түмүк курдук оорамын бу билибин көрүбүн үлестерибин ого төрүйгөн эндиттен уже бакине кайдак индикалога кайдак болор хурулан таксар деген кеп себетим онна үс сагырдылы ден төрөн баран үс сагырдылы то канны качестволор хамай олукко нады болатчылар улахан кихи болан хаджар кихи тугунан нөңө кирелери ден олуктан олору үөскүлери ден аны кепсепип бүгүн баллагына мен алгыакмын багарабын бу жебии үс аспытын кендиттен жеккен арбыдыттан деген хагаланар хорокторго хорокторго үстөн хагаланар хетте хаскадылы деген өсө бир кетчик бар бу кетчиге баллагына то кихи бээтин билиниде ден мен билини дегенге бала тугу мүнөйдүүбүн олора мен Бу барбын, мен бага ханалардакпын, мен бага ханалардын атыттар ылыналар, билинеллер, онны мен отукайбын өйүлер, онны мен бэм отукайбын биге билебин, онны оны хатан сетебин ден. Мейгин кытта мандык кепсет яқы хөп, мандык кепсетер сыйха. Эбетер мандыгы мен көңүлүүбүн, мандык сыйханы мен көңүлләбәппин ден, иди ого үс сахыттан бу хеттере сахыгырдылы олуқсуер. Хатан оны кихи этинер ду, улаатан баран хатан этинбет ду. Бага ханалаак ду, бага ханата хуок ду, ол барда бу хеттере саагырдылы болар бетсе. Онун учалыынан эттеха холобра бу личная граница ден элбак кейсти бите болу. Ол тылбыт ити өйдө бүле да бу бэрекемге олуксуер. Кайда кынан биги тини бу ийден или олуксутан тахарабыды ийден кихиага. Ого үс саахаттан же мандык тухка кирер. Хабыс саңа бэм, бу мен баары биппин, бу мен кихе биппин, бу мен мааматтан атыны биппин, папаттан атыны биппин, мен туспа биппин деген өйдө бүл хабыс саңа онна келер кенияга. Онна жубу өйдө бүле келиитигер кенияга аттыгар ким баара, онна бу өйдө бүлү кенияга кайдак биерелере холобура. Арай огобут холобура бу үс саахагардылы хоготогон улаатта. Жекине бу көрөнүлөн истелилен тапталга улаатта хобус соготогон колобура арай үс аан тууда кини бырааттанды ду балталанды ду онна харазу били оруола уларыян каллы эн улахангын эн убайгын эметерене жийгин эн уже улааттын ден эмне дегенге кини колобура бу мен атаактытаажбекки өссө дальше атаактыкпын багар боппун уландар Били токтотан кемистилер, онна улахан кии курды кирдан бардылар, улахан кии ирде били, аны кини төхөдө били сааханан каратын ихин ирде бил аяс улахан ого курдук болар. Ытыы хоктаакын, бу эмии бу жыхы хоктаакын, онюру бу жыхы хоктаакын, бу уже кырауга киэне или айдаарыма кырауга туяхыдар, эген олата бу ого били бага ханаалары барыта токтанан барар. Били баттанан кирен баралар сеп. Олата кини толкуй беркелер мен бэм туспанан ханы хоктакпын, мен атын жөнөр тустарынан ханы хоктакпын ден. Ити өйдө бил итин налоксер. Кини бэтин тугунан кенники улатан баран били мен бэм бага ханалакпын, бэм бага бунан олоробун аны хатан этине бин ду, этин мек бин ду итикемге. Олох сүйер хэп. Улихин түрөпүттерге мен нара тебен холобура ого олор иккардыларыгар разница улахан хогус болуктах ден. Били ити кеми каратык ааха түхэн бу мен өйдө бүлүм каратык олох сүйбутун кеннеттен да мен бу территориялаакпын, бу мен аньурдаакпын, бу бас көрөрдөөкпүн, бу мен бэм ороном, бу мен маамам, бу мен папам деп биле дүү каратык кире түспүтүн кеннеттен онтон келлеганы ого үч өйдө кылынар холобура. Онтон ити хаамай олох сүйе хажыр улихин били терапевттер нармандык тетчилер мен огом огону караогун күнүлүр абаа көрөр мандык оксуон багыраар деген дилдерсе
إتنها تردي من أولها هو هي تربلي البكة حالان خالر إتى دكتور أنا كيوسكا أكيد كي خاطر ناتن كي مرة تشوف بترجعنيك بلي وأرولج كي رخصر كي مرة بلي ألنام بغربات من بغربن دي مين تبتان وسيدين ديهم بغرر سب إتى كنولاهن دي مو بدك كني بلي بحنا أيد بلي الله جر كمن تريتوريتن بلي خيهاتي ولختوها تركمه أنا أيد هذا قهلا برا إكين نرين تنجا ولا تحس تبس تنجا بغرز تتوختاق خلاص بلي يكوس جنر خلاص برا أميدي هي جنر دي أنا أغنى إلانر بكيسا هاجر إلانر عارن كويس بكرة خلاص برا بكرة أغنى نم ديم برا تنجا خد درجنا تطن ببج جنر بات كردكنا ولا تيلر خلاص برا بكي بأغوا من نادة هوخ بندين أيد بلوس كيفاتين كردكنا أنا تران بالله أنا بلي أغنى بهنار توختين غيرتبي برستينگ ویره تبدیل شد. آنو بکنیم که خلاص برای او باید از باختن برسیخته. هم آنو بیه ده دختر بود. بیه گوشتیم اخای دختر بود نه کنی برسیم بگر باد کمپیده آقا دان سیم بگر خلاص برای. هم آنو بله آنها خیلی بو میخه بریس دین هم. ایله بو کی میخه بریس دین. ایله آنیوگون بیار. آنیات نه. آنو بله آقا بله بو رو آنو بکنیم که اره هم بکو گاز بکنیم کنی. ایمن بو ماسن کات نان آنیم بگر. ایمن بکو گاز کنیم بکنیم پیدا کنیم. هم بسوزه که تان ریزیم بگر. آنو بیه کنگل بیار بکه بید خلاص برای اینکی آلاور بله تو یوس کته بید. بیرد تونن بیه هم که کنن بده خلاص برای برسیخ دهکن دیند. آنتن بو یکیست تلیا خانه تو که بود، بو علت بو آقا همای بگاره هدجر که من بهم ره بیلی کنار بو منو گنجپم بگارم دیگر تانا ولام متونو بیه بیلی دختران که دختران که بهم بید. علت این بگانن هوختیت، این یکیست جان علاقم تو هنر نگذاشت. تو با ولخان کینگ ولان منو رنگالاتان کرد خو آنو کرد که ایده بیلی بره بیتان تن ولاتان برانر بچانر جنر تلر من نر جنم تو هگر ولر بون کرگنم تو هگر ولر بون آگلرم تو هگر ولر بون بهم تو سونم بابشی هانا بابن دیلر آن دویدو ای مختار بون براتن کره بینیست بین دیلر آن تو کاین اول بیلی بو کمی ارگیان کلان کپسات تکاجا ولند کنیلر گلخان آگلر ولاتیلر ابتدار بالا کنیلر آرتوق بالا خطر نخور کنیلر کتن امید اتوه بو آگلر کل بی ولاتیلر اتنا بیلی ایس دختره نر کیمره کره کیمره قرستی خیه جخ تختر کم نر بالان خالر آن طوران بالا بیلی بکمی آقا بیاد تغنیان بگر آنان کره بود بیو خورا حسد ترده آنها قدر میم بتانه کتیح من باب میم منه کتیح من بگر وندیر دیت ساکه برای آرد طوران خلا برده آنها بیه کهره کهره بود چول با بلم نه بیت نصبتن کتاب دید دوستان خن بیه اکسیه جد آنها طوران آن دکه امی آقان بیلی میم دین بیلی اتحاد دادی بو من منکن نخ ده دو بسر بولن بسر بولن بله اته حتی عبتن لامد بهار بکه بوده به هلی به بید بهارن که بسته بید خاله برا ولی هن من آقانه ایتی که من است که نی باغاتن ولی هن یادیان نرا من ده من دیان نرا آن را کل خان بکم که برات من دیان من باغر بپنان من تو اونو هرکت را بیتر اونو باغو بود نه اگهیس بالا ولادن ردی هندلر نه برودن من بالا نت بین اهیگو یورخت است دخات آقاود جریتوریتن من بار بن میین کیم دت عسته خخته من میین بر استیخ میین بر استیختیم بذار تو من هلی نیخ میین استیخترم باغر من دین اتهاتر کنه ولندک اول نکه ولت چون الله که خلوره بیه نبرد با کجکت هنده بده بیتیم قای گخت است دخ بتو لاتم بران بیاتن تا قسطی هوا قنده اینی که هان جلکه دو قده کیرم بیری هوا سختیان تل بکه اتر بولوا خلوره ده یلوغا آهار امسته تیه تیه بری هوا خلوره این بو کرات گرند سلاح بولو تیه گنی تبلا بین بیچه کردم بلیگن نادبن بلیگن یلبر نادبن دیان خلوره بیه اتی کمیه اتی همای تو کم بو ولخان که همای نادلاغه دی اپیت نس و پروها گنجه این تن هغلان کب کرلان این تن هغلان کیرم برار خلو برا یتیلن کیرم برار سب که بعد آو بعد بعدی کرد این خیر اید بل بخدن انلنار من خلو برا میگن استیبت خب الله خطرنا همین کم دست بعدین اوجان دک اید بل الله ولاتر ده میگن کم دید بعدین ولخان که اوجان یه دیر خلو برا همین کم دید بعد همین تلم دین این دیو کدکت من دیم کرکه ولله ام دیگه نیست ایت برات این تن هغلانر ایت الله سویت برات آل کمینه بول بولاد جه آنو بکمینه ولی هم بله آنو جت ساکه گذالر
үстен хаттағадыл. Дөдеқаны кене манны тиен детсат средатыгар оғылыру күтті тәңгі хаджан. Бұ мен таспынан өсі атын жонар балыр ден. Мен бағымтағынан өсі атын жонар меп тоғыр бағылхана алақтыр денеп. Оны ұчуат туқтақ, оны үйренектақ, оны оғылырынағы біле, конечно, біле, бұд жағыттан ағыланар барыда. Бұ мені дейді олен бұд жағалдыр, ұтағалдыр, оңы олдыр. Оны үші бәдік біле бұхарым бендеқа, бұ қарадық бұ әйені, бейманы біліне бет. Онты олғадан барам мәткәйгін қарадық біле, оңын баран, қолыбыра, оған бек күп қыз әрекемін оңыр. Бұ манан қолыбыра қасымет жаға бұға бір масын қынан оңнабад кене. Қыра ағаяқ мөйті оңнамыран, онтан ара жератынға баран қалыр. Оғы внимание тон нүк. Түп түргендік ұлария тұрар қолыбыра. Олі хен қолыбыра бұ жаға құсыбаққа бұ бір қыратык чөт-чөт кәті әт өхенді бұ матықайан қалырды. Онтан ұжы берен еген дебі көрді. Но оғыларға, конечно, бар бұ жағы дені де, бұ жағы дені бігі құхаған жалық құрдық ханы ұқпытын өпеп. Олғынан баран кенелер етінен біле бұ бәлерін етінлері хатылылар. Бағаған алырын етіне хатылыларды. Қылғас кемге, мен маны ұллақпыны біле дұхуюыны ұлабын дейін. Оның төңінен әлбақта дұхуяр, хатшынан оған біле күңғырыты даға яқ болар, біле кенені істелілер, өйдүйілер дейін олен қолқы да болар оған қолы бұра. Өпкө біле сығандағар болақ бітте оғылы тұр еті. Кәмінге өлген оға детсаққа хыджықтақ дейбін. Әбетір бұл қатан қанды кәрі тұғынан, ұсловиянан қатан хыджыбап қолылағаны құлыра. Жегер бұл оғыны бейі тұққа өртәбіт бұл кәмінге. Бұл мама біремеді, бұл папа біремеді, бұл ұбай кенірі, бұл әжей кені, маны тұйпаппыт, көңілетен баран, егін дебі күнді қолыбыра. Разу бұл оғы, күріғы баратын ұлықтақ дейін болбатақ кене қолыбыра өйдөбілдірі ұлықтақ да. Бұл әжей қырасқата, мен оны көңілетен әр баран ұлабын. Кейдім да бұл артын жайан керен бар баппын дейін. Енді күрдік ұл аста болға біле үйереттақ бітіне, онтан кәндегі ұжы кене аға, бұ мені батын жонар кені ден, ұжы өптөқті көй дүйір ұлатыр болыр. Онтан бұ кемінге барытын нар кроғығы бері ғырттақ бұтына, кені бағар бұтынан ден. Бері ғырттақ бұтына білі король, онда королева құрдық күджік, онда құрды кейді бітбеге. Оғы бағарда бері қанады әген, онда бері қтаққын өйде бі құрды. Еті бір атын өйде біл қолы бұра. Онды Ән ол настроениян хуаға дүгі әджібітін дүгін рол аңнявад. Мен бағырдым бары хүйрі әжен оңырық тақыт кен. Онды күрдік иддебілләк болан қалаларыны жоннор көхеп. Өлейін бұл кәтчәтчік кәмінге қолыры үштен әтті ғасқадылы дейінеті. Хамай білі әтергілі әлбәқ кәпсетейіні әрейер ғас. Әлбәқ саңаны, әлбәқ бұғарыны, оны бігі хата бақпыт, кәпсеті өрәмәді әқпет, бұғары өрәмәді әқпет деп түргенік, суақ, әбәдір нелзе ден тұлы, көңілләмәт ден тұлы, елі бер ден күтінді күрді бұғарда орғырты әрі кәпсеті өйтіні, аңыра оны кәпсеті өрәне қанады. Әлбәқті, ол ең әбәлері күтті ұлақ бұтағы олар, бұдан қайдар атын болалар. Дөдіқіне әбәлері әйлер, ғыджан әлінде батын кепсі хиджарлар. Онтын елер ағалар әдер боланар, білік сұй хиджар боланар, ұлғандық бағар баттар олғынан бұра. Білігін кенеге, кейіне әлбән, кейі оның әдер түрәппіт, кепсеті хиджар, бағары хиджар түрәппіт әлбәді, оны көрі-көрі үйіремен қолы бұрамен. Онтын аны Әді жәтчік кәмбет аста, әтті тігер дұлы қолыбыра болды бұд еті. Олатта, оғы олатан баран қолыбыра кене атын ұжы тұққы көсті, атын әтапқы көсті. Бұ әтті хастан оң хасқа дұлы барар. Жә бұ хасқа бігі оғы бұтығар бірірі өйді бүл өскүр кеме. Бұ кене қачысты бұтығар, кей бұтан қачысты бұтығар, бір қачысты бұ Әді қачыстығаны бігі оғырақтыр, оғырақтыр бүттірі көрібін, даже оғытыр оғыттан ірден кейден баралар. Әппетінестені. Әппетінестен өйді бүлі, джин өйді бүлі. Әппетінестен болуқтақ бұн, мен тұққар әппеттейбін, оңыр бұд жылы бар әппеттейбін дейін өйді бүлі, джин іс тұрғынан оғы өйді бүлі ұлыныта. Әттетттен оңығар әрәділі болар. Бұ кәмінге кейік оттары қоқтақ әппетіне стыл дейіні. Олеген оғыны тұққы ғыталар дейін, осқолаға берелдер. Әппетіне стақ болын дейін, жияға өліп ғытын берелдер. Әті аңардыз бұл білейінері ұлын дейін бол батақ, әппетіне стақ болын дейін, әті оңығылдан тақсы бұт программалар. Тоғы әппетіне стақ дейін. Олады кені
Әлбәк заданияны ұлан баран, оны төбәтігер тұдан, әппетінес ұлынан, маны бартын бәті толыр ұқтақ. Ол қолавыра хасыңы ұруақтарығар бәлемінәрігер, тоқ-тоқтынады боларын бартын әппетінестәқ, болары ұлан бәті ұқтынар қолавыра. Тұғыра ұмныбұт болдағына, онны бұрыйдақ, мамады, папады, әвәді, әді болбадақ, онны бұрыйдақ бәті тодықыны кене петіне бұл. Кене ұруаға, кене заданиялара, кене оны толыр ұқтақ дейін. Онна хөпті бәхендерін олиген біле бігі оғы бұдығыр, ол әппетінәхін ұлатынлар ары бұд, оны бәйтігір оңықтыр ғатықтақ бұд. Хөп түріппеттер бұдан, онтан құлыры бұ анығы түріппеттер біле туатты қалбақ заданияны берағай деген ден ұшталарға күғырап түгендер әген бар. Оны мен набырыт әтімін хөпкі ғыналар деймін. Хөпкі тоғыздықына оғы итінді кәрі оңырдоғына, ил оңырбатоғына, онтан бұрыйданнағына әппетінес ден тұлжа өескен кәлер дейін. Отчығында кені бұл манна оңырбатоқ болдағына анысқы ғырыға бұл әппетіне ғылынан оңырыр, или әппетіне сылынан бағарбап болдағына бұрыйдағы көрдіңір. Мамы ән әппетіған, ән оңырбатоғын, ән білбетіған дейбі көрдің, или физкультура формалын кемер оқпатақ, мен олиған қалыр бұрыйдағы көрдіңір. Итіндегі өскәтіп оғы бейге. Олиған бі кейі ұлатын баран, қанны кәрі түгенге, ғырқан олығыр, ғырқан түгендерге бардығыр, өрі бәйтігір білі әппетіне ғылбат, кені әппетіне ғай атын кейі қауіктер. Әйігіттен ғылтан, ән бұрыйдаққын, ән тұғырығы әппетіғін, ән меқаны ұйен бербетіғін, ән тұғыры ағалбатығын, ән қатшы бербетіғін деп құрдық, білі тұқырдық, бұрыйдағы құрды. Итей кәм бұл ғарды Бұ үс ғылығығығыр әптәқтік тұтуған бейі ғобытын бұ әппетінестәғі боларға дізді әнетін толар бұтақ бұлақ кемек өміз күй бар баққа да ән бәң тен әппетінесті, ән білектәғі әтін. Тұғыры тол күйден дейін, тұғыры тол қайдақ тол күйдіңгі, елі қайдақ өйдіңгі, ұмынан кемер болақына, қайдары білі мандық ұмынуат құрдыққына, елі құрынаған дұ, қайығын дұ, елі ғалашқы тұрғыраған дұ, мистиянаға құрыян баран дұ, қайдақ дұ, ұжы кейі білі көрден келен бар ұқтақ. Білі тұқтарын тұғыра бәлірін территорияларын әме атыстай байданыр, ұқсуғалар, сайсалар, оны бұғарсы болар. Бұғарсы бола аңға оғылар бәлірі бұғарсы баттар. Бастан бәлірін, гер білі күйіқ бербәк кәбет, бұғарсы күйіқ бербәк кәбет, білігін бәбік күті ғады бітсеп. Бүйет түбітіттен, дөріптіттен бастан бәлірі бұғарсы ғықтақтыр. Оны тұтуықтақ бұд, онына ұчытал бар, ұчытал онына бұғаран берер, бір кенедері білер, көрер онық бол бұдын, онына ұчытал кәпсетер, ұчытал бәбәлерін білер қайдақ қынан кәпсетінлерін, онық кәпсетінлерер, оғылар бәбәлерін ұжы бұрасты ғыналар дұ, или бұрасты көрдіғелер дұ, или иккен тәмістенге білінелер дұ, қолабыра ти кәпсети иккет дығыр болуқтақ қолабыра. Бұғарыстылар, онтан ұжы дәрші олық халқынан барар бұлайды. Манна кем әппетіністі ағай дейінді, әтінне әті өйді білдір, әтеме әтінне жекейлер бұлайды. Кем сұйғаны, кем хөбүй, барыларын істеқтәқтер қолыбыра. Бұ кейі позициятын, бұ кейі позициятын. Хразу бұрыйдағы көрдіңеген бары ұқтақ кейі қолыбыра. Мен әрі оғым бұ үшуі кене анды күмбатақ болу ұқтақ деймі қолыра істен баран, онтан бейді дейін. Өлеген бұ период ғам әйті әппетінес ұлықтыңыр кемегер, қолыбыра кейі е түттен, ауа түттен, ға ұлыған білі мандық тонқай тұқнады, үленады. Әп өйді өйін қолыбыра. Қолыра мен маңдық үші бәбей тұғы кәпсен істебетін бір кілеген мұттан. Әдәр мен театрын аға сөбілі үретімдер. Театрға әджір бұн оға әджін. Оны болағына арай бәсейін ағылан ұйтығар оғылар өтөлі бардылар. Өтөлі әйін ағылан бұтыр тұстымны. Оны мен мамауыттан ұйыда әтші болдым дір. Мама мен өтөлі барауымды Тәп ұғуадаға театрғы білетті әқпет, оны тәп өтөлі бардақына барған бұлайды. Тока ғыжан қалылаққына ол білеппетін түрінлер еқпет, әнен дұрубен мүлтөқ тошының ғыжықтақын, әтші театр бұдар бар бақпыттен. Конечно, өтөлі бар дейбет. Оны бұл білі жүйрен ең әміскәтші тоқ күйдатым дейір. Оны қандыра білі театрым ордық-күдік болы,
أنا خدر جيخ من بعض بكو دك بولم وأنا لما إيه أكبر بس هي بيني من بلي تختاتم دير تختان خال بدم دير هم خلاص هري إتي كردك ده إتي لما بيجي تختامة دي بحبت خلاص هرا غنمة دي بحبت ده نو بحارة شو توك إني خدر ما عندك إرجيتن تقول ما عندك بحارة بيربت أوه بعد إبتني بعد نولنا نرن كردك كنا بلي من بهم تلبطم دين هم والله تقولي بابا بقى جبوا ده بهم تلبطم بلا شيء من كذي كنيش نانتنا كاستنا وندين да уже бәйді әппетіне салар көйті не көп қырама мен нұртын барды олық сойын тақсыр әппетіне істенді бұл қолабыр әйте маңынды кете олық бұтын бардын бұл қанның қачыстыманын ұлыған кейхан адаларын бардын ете әтен тағарды бітті бәйбін ұлынабын дұлым маппын дұлда қайдақ чувствала қолырырым да бұл беге аңдай дұны тағай бітті өтеға бәппітті аңдай дұны тағанан бәтірәт қалыққа жону итеғай бінді өтеғай бәппін дұ ағас бін дұ хабылақ бін дұ құттылғылыра бін дұ құттамақ бін дұ енді әрелләқ бін әрелі хоқ бін өверінді бін ұчылы тақы өверінді хоқым да өте самацинка дентілі үксілер тұтталыр үрдіге дұнамығаға дұ бәбін ибарда бұл оныр хасқадыл атан сыл тұрарым дұ тұрар батым дұ оны кетегерім дұ барда бұл тұрық иннеттен бұл оғы иегер өскөөттен хаалан барда бұл батчаңға дылы қолыбыра бұл оныр хағырдылы иди амай надалақ качысты олар бұл барыта барыта бейіға бір әкетчік кемінге олық сұян тағысты иди барыта қолыбыра мен ұламын бұл қалламтын ұлан дүкенегеттен ұлан дүкеп сәбәппен бұл барыта күн ай жонары күтті өлелі хинтер бұттын қамтан беге бұл ұрырқатан кәлбет жонар бұл простарынан кәлбет жонар қамтан беге әпеті боланылар бұды ол онтын олық оран олық қолық оран жон олық олық оран да бұл мандық түміктерге кәлін оны бегені күтті үлестекпен бағарам әге олық құтырды оғанар күдігар әге қайдағыра атынлық білеген сыған нағар күдігар да оғы хамай қолар бейханы бұд мандық түріпіт мүніқтары кәрген хайджаны еттақпына оғыны қаса аттан еттен ағылы бұды еттақпына өттен дейлер да беттен дейлер о қойта апық күт бұдан дейбін қуаттар бұ күт хамай дейбе қолы бұра бұ оғы бәйтер әлілі ақ бұ Онан тұран қолыбыра, үйтейінік ехеттақтарына өксігер әлбәқ кейхә кәпсей әтіпін маңы, ехеттақтарына жанлары бұпрос өткен тақсыр. Оча туғына бұд кетен. Арай че бейі маңы бардың бұ, күджік сұйға бәтін оңыр бұп бұд. Да, бәбі төтті бұд өтті. Оның қайдаққынан көндірі бұд үй. Ол атапақай кейбіт ұжы бітті дөген. Уже онлық қачысы олар уже хоқ болырды. Әппетіне уже хоқ. Кенене онлығар бардың бейі таптамыт ғына әжіп бұд, форматын бардың ұға әжіп бұд, қалырбы бұла хүйрен тиен бері әжіп бұд, роғын бардың әбәлер әхәлер бары білестен оңыра әжіп бұд. Оша әппетіне хоқ кені бұл. Иден дағарды бұдда, дегенер. Оша қайда қана бұд екен. Қайда қанан оларды бұд. Елі бола бұл қылғас кемінгі студенті ғыджар болан бұд. Оғыздың ұғыларынан қалылар ғырытты бұд. Қасыр кемінгі бұл кенеға қалыла қасыр кемінгі артын жоңы. Оша бітті бұл аңды үйінде тағайыра тоқтауды дөйге. Қайда қанан көндірі бұд. Білген бейе бұл атты бұдар ғыджар оғыз. Он үйе, он түрде, он әйті подросковай хасқа жәкәләлер. Әді ғамай әтініне туғары білі сұйға қалты, әлі маңдық туғары өпішене бар бұл болығына оғы бұд подростковай сағығыр жә түріппеттер баттақ бұд тұра-тұра түйәр. Оғында жә маңдық ғамай ғырыр қатар бұд әді хас бұд олындық кейханы бітсер. Но тоғы олындық болар түйә қана бұл әппетін бартын жә полнай толыру ұлығытын бейі жонна қайда құрдық бұл сұйық қалтың ұлы бұта. Оның бұл маңыға қалы барды, әпкі барын ешпі тоғы подростковай саға барды. Қоққы байды, күші байды, налық жүй ағар. Конечно, білі білілер әргінан бара, оның көлігер түріпеттер ол тұқтыр ұқсығықтар ғардылы бол бадақ қолы бұра. Оғы бұтын түрі төйді әбәппі, түрі түшін қатын болу бұл. Даже абағы көрсір, оғым бейгіні абағы көрірігінден тұллар ехілі бәттір қолы бұра. Өйді үй бар, кәпсетей бар, қайдары тәңге тоғыр өпсай мандық тұлғы кетсе әйін деген бар болар.
نحاول خان تيسي أرد أرد كردغر أرد منك كنيه هنيجين سوق بولر خلاص. جاء من هناك بار منان تمكتي خيال. أها وانا هالغي أوجيتي قيدقنا توغنا بت توخني مالر زطة بتيجين ألتوغنا كيف سديح بتي.